Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr dzoer-euq laqkhaq caer mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav nya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler builar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef maqngeur-eu, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq video heu aqcawq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, muiq-eu shawr-eu keuka dm-awq laer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Yawqjawr navluf ngar aqyuif nyir deuq-anr aernaeq luf ma. Ngar byan mirnae, ngar kuf mirnae, aqyuif nyir deuq-anr maeq tsov maqngeur laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf le laer aerluf ma arlawr. Aqyuif nyir deuq gaqlof dur. Iqnan khawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Muiq-eu shawr-eu keuka dm-awq laer dzawgeuf ma arlawr. Ngar iqnan Jarlif smq deuv laeqhmq taq le. Jarlif smq deuv laeqhmq taq-euq gar, manr Jarlif-anr gui-awr nae, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr ghaq biflaf-euq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-euq dawqkawq pyeuf mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr jeq tiqtiv parbi khawf naeq ma. Aerkhawf ni ngar Aqkaq Jarlif-anr gar gui ler haw ngae, muiq-eu shawr-eu keuka dm-awq laer aer-eu dawq heudawq, Aqkaq gar maqanr nga arlawr. Aqkaq Jarlif maqanr nga dawq heudawq. Muiq-eu shawr-eu keuka dm-awq laer aer-eu dawq heudawq, Aqkaq Jarlif-anr maqanr nga. Aerkhawf Aqkaq Jarlif-anr jir ngar gui taef-a. Tormar-iq, iqnan-aq, muiq-eu shawr-eu keuka dm-awq laer Aqkaq Jarlif-anr maqanr-eu mirnae, manr Jarlif-anr ghoe nae ngaeqghae ma. Arlawr, Aqkaq Jarlif khawf gui taef-a. Aer aqduimaf Jarlif yawbae deuv gui ma arlawr. Iqnan Jarlif smq deuv laeqhmq taq-euq gar yawbae deuv gui ma. Jaceuq sanqbof yawhuiq 29, yawzaq 1-anr nae 2 mae arlawr. Aqkaq gar miqter gui ma. Mqtav kharjawr kharjav-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawf-euq baoq-anr ciqhuiq naeq-awr, yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-awq. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu yawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awr, muiq-eu shawr-eu ghaq dovle ngae, awvbyav naeq-awr uqduq tanq-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif dawqkawq muiqdui dui nya arlawr, ghaq zalar duidui nya, dzawgeuf duq muiqdui dui nya. Aerkhawf iqnan dzawgeuf-eu uqdzan naeq-aer taf-eu dawq khoerdawq maqanr-a. Manr Jarlif-anr aqduimaf hawler kar-eu. Or, ဘုရားသခင်သားတို့၊ ထာဝရဘုရားသည် ဘုန်းတန်ခိုးကြီးတော်မူသည်ဟု ဝန်ခံကြလော့။ ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်သည် ဘုန်းကြီးတော်မူသည်ဟု ဝန်ခံလျက်၊ သန့်ရှင်းသောတန်ဆာကို ဆင်၍ ထာဝရဘုရားကို ကိုးကွယ်ကြလော့။ Aqkaq dawq-anr nae ngar geufmawf-eu uqdzan khoermawf-anr guidov naeq nya. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqdeuq-or, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq yawshaef khanqsaer huiq mae laer hageuf-awq laer aertaq mae. Hageuf-awq laer aer-eu nuima taev hageuf-ir nmr taev hageuf-aer maqnga. Maeqboeq nae aerdov laer aertaq laf. Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu ghaq mae laer maeqboeq nae aerdov laer, ghawqkaq laer aertaq arlawr. Ghawqkaq-eu ghaq-eu laer ya aer-eu mae arlawr. Huiq mae laer ya aer-eu mae arlawr. Nyiq dawq tiq dawq-aq, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, baoq yawshaef khanqsaer huiq mae laer maeqboeq nae aerdov-eu uqtaf, maqngeur nar hageuf-eu uqtaf, maqngeur nar kamq-eu uqtaf, Shawrjaev ni ghae-eu keuka dm-awr, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer boftaq-euq. Aqduimaf kaqdawq nae yoyo ya aer dov nar, shawrjaev ghae maeqtsoeq dm-anr nae Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq laer aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer dawq heudawq-anr bae ja keuvlar ngae, shawrjaev ghae-eu maeqtsoeq dm-anr nae uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharlar laer aernar, maeqtsoeq maqjav-eu beu laer aer paq ghae mae arlawq. Yawbae dawq nar, nar nyiq dawq tiq dawq nar, arnav ardm shawr khawf nuima maqshawr nar aqjeq gardanr coeq-eu laer aer paq par ghae mae arlawq. Nuima maqshawr gar maeqtsoeq taef-aer dm shawr aqjeq gardanr coeq-eu laer aer paq ghae mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq jarlif lafkhoer-aq, nuima jir shawr-eu uqtaf, shawrjaev ghae-eu keuka dm-anr nae Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aer mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, baoq yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-euq maeqshi lar-awr nae aqyawf maeqshi uqduq tanqlar ngae, shawrjaev ghae-eu maeqtsoeq maqngeur nar, shawrjaev ghae-eu keuka dm-awq laer aer-eu mae arlawq. Shawrjaev ghae-eu keuka dm-anr nae Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Tormar aqyuif nyir deuq-anr tiqdawq narhaq ma. Aqduimaf uqduq tanqnymr guiqlanq sharler ngae, maeqtsoeq yawshawr dm-eu muiq-a lor, maeqtsoeq yawjawf dm-anr nae le-eu muiq-a lor. Maeqtsoeq dm-eu gar aerkeuv lef nar, maqjav-eu daq maqdm muiq nya beu aerlof arlawq. Ngar jir maqjav, maqjav mir maqdm muiq nya. Aerkhawf ma dawqdaq heulof tiqdawq jav. Shirdaq le nae lav anq ghof laer aertaq ma dawqdaq. Kharjav-eu lafkhoer nae yawmuiq muiq-aer dm laer arlawq. Heulof aerdov heulof mae laq. Kharjav-eu lafkhoer nae hawmuiq ni dm laer aermawf-eu mae arlawq. Shirdaq le nae lav anq ghof laer aer-eu mae arlawq. Nar jaq-eu dawr gar maqpar aer keuv ma arlawq. Jaq-eu dawr-ir tiqdawq jav siq. Shirdaq le nae war anq sar laer arlawq. Kharjav-eu jeq naeq-aer daeflarni jaq laer. Shirdaq le nae lav anq tov laer heulof jav mae arlawq. Ma dawq arlawq. Pyurjir aqcawq lof-aer myav maqanr khawf, khar anr-eu myav-anr nae lofler ni zmq laer. Jar jir hawq jir kharjav-eu lafkhoer nae daeflarni jaq. Maeqtsoeq jir kharjav-eu lafkhoer nae hawmuiq ni dm laer aertaq-euq mae arlawq. Uqshoe aer-eu ghaq-aer par aer keuv ma arlawq. Tiqdeuq-aq nar maeqtsoeq yawshawr shawr maeqtsoeq muiq muiq dm nae uqduq tanqnymr lar laer nar maeqtsoeq yawmuiq maqjav-eu beu laer aerpaq ghae mae arlawq. Nar tiqdeuq-aq nar maeqtsoeq taef-aer dm muiq-awr nae nuima maqmuiq gar nuima maqshawr gar aqjeq gardanr coeq-eu laer aerpaq ghae mae arlawq. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer-aq shawrjaev ghae maeqtsoeq dm-anr nae, shawrjaev ghae keuka dm-anr nae, maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer, baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov uqduq tanq-awq laer aertaq nga arlawq. Aqkaq-euq jarlif-anr jir aqyawf gar yawf tsaq ngar tsaq duidui mae. Aerkhawf ma-eu jarlif-anr maqdur ler-a. Teumirnae iqnan nar ma-eu jarlif-anr ghoe nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Khoernar, aqcawq mirkhanq-anr nawr aqjox maqsiq de. Ma-eu mirkhanq-anr nar, Jarlif jawrnymr ghawqmya jav, cawq mirkhanq jir jav taef-a. Jarlif jawrnymr ghawqmya jav-awr nae, aqgeu nymr-anr jawrler nae uqdov le nar-aq, yanrtaq khoftaq jawr daef-eu. Aqgeu nymr nae jawr nae uqdov le nar, yanrtaq khoftaq jawr daef-eu teu jav-a lawq. Jarlif jawrnymr-anr jawr-awr nae uqdov le-euq deuq-aq, aqjeq aerkhawf, guiqlanq dawqmaeq nar, paerkhanq lanrbav tsof-eu dm nae yamaeq mae. Jarlif-anr lawnmr-aq paerkhanq lanrbav tsof-eu dm nae maeq laer maqaer-a. Aerkhawf, uqsoe Jarlif-anr boftaq lof-aer, shawrjaev ghae-eu maeqtsoeq tavshir dawr taqshaq ghoqsiq laer taqghawq-ar piq-a khof khof ghae ja lawr laer, shawrjaev ghae-eu keuka dm-awr shawrjaev ghae-eu maeqtsoeq dm-awr Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq laer aer-eu mirnae, meuqzaq deuq-anr Kalizaq deuq-anr yangaeq-eu saqlaq pyeuf-eu ghaq, laftav dav-awr nae nuirmanq-anr yawf-awr nae maeq-eu ghaq, kharteq-eu maeqtsoeq yawmuiq maqdm nya khawf, paerkhanq lanrbav tsof-eu dm nae yamaeq-eu mae. Arlawq, paerkhanq lanrbav tsof-eu maqdm ni, paqleq-anr davler-awr nae maqngeur nar, khoerba nuirmanq-anr davler-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq khoerghaq-anr bae-aq, Jarlif maqjawr nga laer aqcawq haw-eu mae. Arlawq, maqngeur nar, yawsanr khof maqsiq nya nga laer aqcawq haw-eu mae. Arlawq, aerkhawf ni aqcawq mirkhanq-anr lar-eu gaqlaq pyur teumaf arlawq ghawqmyani paerkhanq lanrbav maqtsof-eu dmdm maeq gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae Jarlif jawrnymr tiqnymr tirnymr nmr-aq maqdur ler-a. Arlawq, Jarlif jawrnymr tiqnymr tirnymr-awq maqdur ler-eu mirnae, armaf armur jir tiqmur tirmur maqdur ler-eu mirnae, yawqha nuijan yawqha mae. Arlawq, ghawqmya gar saqlaq ghawqmya ghaq arlawq paerkhanq lanrbav tsof-eu maqdm ni, paerkhanq lanrbav maqtsof-eu dmdm-aer taef-aer ngaeq yamawr-eu khawf ghawqmya yamawr mae. Arlawq, heu lawnmr-aq ngar tiq ghaq iqbax maqtaq. Iqnan-aq shawrjaev ghae keuka dm-awr Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr ngaeqluf mirnae ngaeqkeuv ma de. Tiq ghaq nav-anr deuq ler nar khawf iqbax sharpyaeq ma. Kae aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr Par gui kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof, Jaceuq-eu sanqbof 96, Jaceuq-eu sanqbof 96, yawzaq 9-anr aqduimaf haw ma. Aqkaq ghar miqter gui ma. Jaceuq-eu sanqbof 96 yawzaq 9-anr miqter, yawzaq 9-anr gui ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq dovle ngae, aqyawf maeqshi awr byav-awq. Mirtsaq dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi yawjuq juq-awq laer aertaq nga lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr awr byav-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr yawjuq juq juq-aer uqduq tanq-anr artiv-anr keuvni aerkeuv taq nga lawq. Aqduimaf aqkaq ghar aqduimaf ma-eu Jarlif-anr par hawler ma. Ma-eu Jarlif-anr Jaceuq sanqbof 96 yawzaq 9-anr aqduimaf hawngae jawr boftaq nga laer ngeur nar, သန့်ရှင်းသော သစ္စာကို ဆင်၍ ထာဝရဘုရားကို ကိုးကွယ်ကြလော့။ မြေကြီးသားအပေါင်းတို့၊ ရှေ့တော်၌ ကြောက်ရွံ့ခြင်း ရှိကြလော့။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq nga lawq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ma-eu ghar shawrjaev ghae-eu keuka dm-awr nae maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aertaq mae lawq. Mirtsaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi guvyar yawzeu baw-eu jeq anr-awq laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Ma-eu Jarlif-anr ghoe-eu ngaeq mirnae, ma-eu Jarlif-anr ngaq-anr ghaq zalar dzaeq nya lawq. Iqnan-euq uqdzan hmq-aq lawq. Shawrjaev ghae-eu keuka dm-awq laer aer-eu uqdzan hmq-aq, ma-eu Jarlif-anr ngaq gharduq ghaq pyeuf dzae nya lawq. Tiq ghaq tiqjeq taef-a, tiq ghaq nav larhuq gar pyeuf, tiq ghaq nav arvaf gar pyeuf, tiq ghaq nav miqcmq gar pyeuf taef-a lawq. Aerkhawf ngaq gharduq-aq iqnan-aq, ma-eu gar ghaq pyeuf dzaeq nya lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqkaq ghar khawf ghaq pyeuf duidui mya. Aerkhawf ni ngar geufmawf-eu, ngar aer keuvmawf-eu uqdzan aqkaq gar maqanr-a lawq. Shawrjaev ghae keuka dm-awr nae maqbyav-ir daef Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Mirtsaqzaq dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi guvyar yawzeu baw-eu nuima anr-awq laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Heu-aq, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq laf-eu dawqkawq pyeuf mae lawq. Ngar nawmaf-anr maeq-eu dawq maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu dawqkawq pyeuf mae lawq. Aqmeq. Tawrmar aqduimaf Jarlif tiqdeuv par gui ler kar-euq. Tif lafzaqbaq-anr hawler ma, tif lafzaqbaq-anr. Tif lafzaqbaq yawhuiq 16. Tif lafzaqbaq yawhuiq 16. Aqduimaf haw ma lawq. Aqkaq Jarlif-anr miqter gui ma. Tif lafzaqbaq yawhuiq 16, yawzaq 29 lafkhoer aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Aqkaq gar miqter gui ma, irnov ma-eu gar par gui taef-a. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu yawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer lawr-eu shaer-eu jeq yurlaf yawq. Muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Miqyaer zafle gar awv byav lar-awq laer boftaq mae lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqkaq Jarlif-anr ir ghaq zalar duidui nya lawq. Ngar ngaq nae taqtaq-euq uqdzan khoer maqanr nae maqngeur nar-aq, ghaq zalar duidui nya lawq. Muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaceuq-awq laer aer mae lawq. Uqduq tanqnymr-anr lawr-eu shaer-eu jeq yurlaf yawq laer, muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Miqyaer-anr, muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Miqyaer zafle gar awv byav lar-awq laer aertaq-euq mae lawq. Aqduimaf ma-eu gar tiqpov parhaw keuvle kar-eu. Ma-eu gar jawr boftaq nga laer ngeur nar, ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်သည် ဘုန်းကြီးတော်မူသည်ဟု ဝန်ခံကြလော့။ ပူဇော်သက္ကာကို ဆောင်ခဲ့လျက် ရှေ့တော်သို့ ချဉ်းကပ်ကြလော့။ သန့်ရှင်းသော သစ္စာကို ဆင်၍ ထာဝရဘုရားကို ကိုးကွယ်ကြလော့။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqkaq-eu dawq-anr nae aerdov nar, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, baoq huiq mae, yawshaef khanqsaer huiq mae laer hageuf-awq jeq. Hageuf taq-awq laer aer mae lawq. Mqkaq baq ngeur mae, huiq mae laer hageuf-awq. Khoernar, ပူဇော်သက္ကာကို ဆောင်ခဲ့လျက် ရှေ့တော်သို့ ချဉ်းကပ်ကြလော့ nar, bifnaeq damqnaeq-eu jeq, bifnaeq damqnaeq-eu jeq, lawrnaeq-eu jeq yur-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lar-awq laer aer-eu mae. Smrdawq tiqdawq nar, shawrjaev ghae-eu keuka dm-awr maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-awr laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf iqnan heudeuq-anr arsaq saq-eu heudeuq-anr nga taq nga nar, lawrnaeq-eu jeq, bifnaeq-eu jeq, damqnaeq-eu jeq anr-eu mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq zanr maqngeur, yawqjeq yawqyanr jir, yawqha yawqyanr yawqha muiq-eu mirnae tawqluf mae arlawq. Khoerdeuq uqduq tanqnymr-anr irgar haw-ir sher. Maeqtsoeq muiq-anr muiqle-euq dm-awr nae, damqnaeq lawrnaeq-eu jeq baf-awr nae, aryaer ghawqmya taf-awr baf-awr shawrjaev dm nae ir-eu mae arlawq. Tanqdiq boele uini maeqtsoeq-eu muiqdm dm-awr ir-eu mae arlawq. Maeqtsoeq yawshuif guf-awr nae, aqyawfmaf Miqyaer nymr bae lawrnaeq-ir-eu bawq-iq ghae ngae dm-eu laer, taftav maeqtsoeq guv mae arlawq. Aqyawfmaf Tormar-iq aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu, huiq-eu gor-eu baq-euq huiq-eu Miqyaer-euq pyeuf-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu, mqbae mirbae yawsanr Miqyaer-euq zaq ya pyeuf-eu heu, arnavni poeq nae arnavni muiq-eu nga. Tormar-iq aqduimaf muiq-eu shawr-eu keuka dm-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqpaq-aer maqgeur nya lor laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Uqshoe ba aer baebae-euq lof-aer, maeqtsoeq arnav-aer dm shawr khawf nuima maqshawr nar, aqjeq gardanr coeq-eu laer aer taef-aq, maeqtsoeq dm muiq, maeqtsoeq dm shawr laer aernar lawq. Maeqtsoeq dm muiq-eu navmaqtser nuima shawr-eu nar-aq, naqba tiq pyeuf taef-a. Aerkhawf, nuima jir shawr-eu deuq ngeur nar, maeqtsoeq jir yawshawr shawr laer, ircuf yawmuiq muiq laer dm-awr nae uqduq tanqnymr-anr Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharlar nar, Sanqpaq Miqyaer-anr bifnaeq damq naeqlar nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir taef-a laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya, heulof-aer dzawgeuf mawf mya. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, ngaq nae ngaeq-euq lof-aer aqyuif nyir deuq ya hageuf mae laer ngar maqaer. Yawqha-euq nuijan yawqha mae de. Ngar lawnmr-aq Miqyaer-euq Jarlif-anr heulof-aer anr nga laer, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr heulof-aer panmaeq taq nga laer, ngaq nae ghaq yur-euq, ngaq nae dzawgeuf aqyuif nyir deuq-anr birkhawq naeq-eu taef ma. Teumirnae ngaq nae ngaeq-euq lof-aer aqyuif nyir jir nuima tsaq nar, maeqhu paw larluf aryaq-anr yawqghaq navluf nuima lavsav kar-eu. Har ghaenya-eu lof-aer maeqtsoeq jir dm-awr uqduq tanqnymr guiqlanq sharler kar-eu. Uqduq tanqnymr guiqlanq sharler nga jir yaeqbawq sawrlof-aer har pyeuf-eu lof-aer dm-awr nae, paerkhanq lafsaq taef-aer dm-awr, lafdiq cuq taef-aer dm-awr guiqlanq sharler-eu muiq mae lor. Tsawrhaqzaq nae haw ngae khawf maqmuiq-a. Arlawq, teumirnae aqjeq-aer khawfni Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi jir ler aer-eu-aq, muiq-eu shawr-eu keuka dm-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu muiqdzaeq mae laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf mawf mya. Tormar-iq muiq-eu shawr-eu keuka dm-awq laer aer-eu garkawv tafler-awr nae heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.